Haenara e te iwi, kei te tipu ngā māharaharatanga i waenganui i ngā hapū o Pākiri me te Poupouwhenua ki te oranga o te taiao, ahakoa te wikitōria i roto i te Kōti Taiao i ngā marama tata nei. Hei tā te hunga ātete, kei te whakatūria ētahi kaupapa whakawhanake moroiti i roto i ngā hapori nohinohi, pērā i a Kaitaia, kia warea ngā whakaaro ki ērā kia kaua ai ngā kaupapa whakawhanake nui e kitea, e werohia. Anei rā te pūrongo a Tīmoti Tiakiwai. Tā te pire hohoro e koke tonu ana, kua ara mai nā āwanawana mō te taiao me nā pāna ka tau. Ahakoa e mōhio ana mātou he hua kei roto i te whakahohoro mō te hanga whare, mō te aha ake, mō te aha ake, ko te utu o tēnā he kōhuru i te taiao ki tā mātou titiro. I te pāmu papa kōmaru ki Te Tai Tokerau me ētahi atu hinona kei tua, e aro atu ana nā hāpori kia pīari, kia hora katoa nā kōrero i nā kaiwhakatau. Nā reira mātou e hēmanawa nei kua whai huarahi anō ēnei hunga ki te whānako tonu i te papa taimoana, i te one o te papa taimoana. Heoi, hai tā Shane Jones, ko tāna me kawe ai nā hapū i nā kōrero ki te komiti whakatau. Na ko tāku ki ngā hapū, ā, me hari e koutou ko ngā nawe, me hari e koutou ō koutou whakaaro, ā, ki te aroaro o te komiti whakatau. Enari e whakapono ana nā ranatira o nā hapū e takahia ana o rātou mana. He takatakahi i te tino rangatiratanga o ngā hapū o ngā iwi ki ō tātou taonga. Hai tā Shane Jones me manawanui nā hapū ki ēnei hinona. Tāria te wā, taihoa ake nei koutou e mauri rere ai. Tēnei kaupapa he kaupapa whakawhanake. I te mea ko nā uri whakaheke ka kite i nā hua. Te nuinga o ngā mahi ka puta, tērā te tinitini o ā tātou tamariki ka whiwhi. Enari, e matakana ana nā hapū i te mea kua keria tō rātou papa moana Mō nā tau 80 kua hori. Kua roa a Ngāti Wai e tohe ana kia tiakina te onepū i te ākau roa o Ngāti Wai, kua kō atu i te 80 tau e keria ana. He pupuri i te mana o ā rātou tāona, mō te orana o te taiao te take. Tīmoti Takiwai, Te Karere.